Хуссар Ирыстоны паддзахадон рауагъдад ацы аз банысан кодта йӕ 100-ӕм азы юбилей. Рауагъдады сӕйраг редактор Хуыгаты Анатолий нын куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт уыцы азты мыхуыры рауагътой сӕдӕгай мин алыгъуызон чингуытӕ ӕмӕ бирӕ фӕхъӕзныгдӕр кодта нӕ литературӕйы къӕбиц. Алы аз дӕр вӕййы махмӕ комисси работ. Цы чингуытӕ хъуамӕ рауадзӕм, уыдон. Комиссия ис ныртӕккӕ фараст адӕймаджы. Уыдон ӕрбадынц азы фӕуды, ноябры райдианы ӕмӕ ӕруынаффӕ кӕнӕм иумӕ, цы чингуытӕ хъуамӕ рауадзӕм, иуыл дӕр сӕ тӕрхон кӕнӕм, алкӕмӕ дӕр сӕ радтам электронный верси, кӕдмӕ сӕ ӕрдомынц, кӕмӕ та сӕ нӕ та сын бацӕттӕ кӕнӕм краткие справки, афтӕ хуынынц. Мӕ дзы алкӕмӕн дӕр, алы чиныгӕн дӕр вӕййы, цы чиныг у, цӕуыл дзырд цӕуы. Краткое содержание. Мӕ кӕд искӕй бахъӕуын бадӕмӕ хуыздӕр базона, бӕрӕгдӕр базона, уӕд уыдон электронный верси таппары, мӕ сӕ бакӕсын бадӕнц, мӕ стӕй фӕстӕ хъӕлӕс кӕнын бадӕм имӕ вначале нӕ ябли ӕмӕ куы загътон, афтӕмӕй. Хуыгаты Анатоли ма нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ рауагъдады куыст ахъаз фӕци бирӕ зындгонд фысджытӕн сӕ курдиат райхалыны хъуыддаджы. Уыдоны хсӕн Джиоты Дауыт, Хацырты Сергей, Гаглойты Владимир, Гафез, Дзугаты Георгий, Букуылты Алыкси, Гӕбулты Мелитон ӕмӕ ӕндӕртӕ. Аивгъуыйгӕ аз рауагъдадӕн саразын цы бантыст ӕмӕ сӕм ног аз цы нывӕзтытӕ ис, уыдон тыххӕй дӕр нын радзырдта йӕ сӕйраг редактор. Алы аз дӕр рауадзӕм 10-15 чиныгы. 24 азы ацы азмӕ 2024 азы планы ӕвдис фараст чиныгы. Ӕмӕ сӕ иуылдӕр рауагътам, иуылдӕр цӕттӕ сты, вернее, иуыл сӕ нӕ рауагътам, ацы рауагътам, дыууӕ чиныджы баззад, уыдон дӕр цӕттӕ сты, рауадзӕны онг сты типографийӕн. Уыдон дӕр рӕхджы чиныгкӕсӕгыл сӕмбӕлдзысты. В основном материал уажу. Значит, материал суадзӕн алы темӕйыл дӕр. Уадзӕм куыд литературон, аивадон уацмыстӕ, афтӕ зонадон, зонадон популярон, публицистикӕ. Мыхуыры хӕдзар байгом 1924 азы фыццӕгӕм октябры. Фыццаг дзы мыхуыры рацыд ирон ӕвзаджы абеты чиныг, ӕмӕ йӕ тираж уыд 3500 экземпляры. Джиоты Оксана, Кокойты Александр, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».